Қытайдың баш қаласынан байырқы Рим империясының борборына чейін 7000 шақырым. Мынаушыл аралықта 15 қылым бойы суда гербендер өткен ең ері жол Улу Жібек жолы. Бұл Улу жолдың жүрген гербендер биік ашуларды өткен соң. Бұлыттар чапчыған Памир тоғысынан ашып, берекелі Фергана өрөніне түшерілі. Қайрат Атал сапардан кейін гербендердің жолындағы алғашқы транзиттік шар. Шығыш менен батыстың ортосындағы көпірі болған бұл Орыс шары. 19 августта болғаны бір ғана күн көптеген ғылымдардан келатқан кербен Ош Фест 2017 туристик фестивалін ашқаны қайрадан құтты Ош шарына келеді. Фестивальда сіздерді шығыш базарының бойықтығы, специялардың мас қылдырған жұттары, Оштың тамшантқан дандары, байырқы елдің қолдыңғын бұйымдары, Ош елінің салт саналары күтіп тұрады. Бұл башталы шығана. Welcome to Ош!